Nuanneqigami taamatut tunniussaqarluni nunap allamiunut. Imatut nunaanut aamma periuserput takutittariaqaratsigu nunatsinni. Tankiortarpunga, aalaviortarpunga, suna tamarmi. Aasaq manna Qaqortumut umiarsuit takornariartaasuit 30 sinneqartut tikipput. Uanilu aallakaatitami takussavagut tivasartoq. Would you like to buy some coffee? Tasersuup Atuarfiani atuartut anginerit tuniniaasut. Grandchildren. And all my children and grandchildren. Illumini kaffillertartoq. Become beautiful. Assassukkanillu tuniniaasartoq. Isiginnaarluarisi. Aasarisseruttoraa Qaqortup illoqarfia innulaavissimavoq. Automatiskimik kommuni biiliisa aserpaamik aqqusineq sinaani qileriarlugu ilillugit. Qaqortumi inuk eqinnaatutut taaneqarluarsinnaasoq ukiunilu kingullerni illoqarfimmi nammineq kajumissutsiminik. Keraasa ililiarisara. Ukiuugaluarpat aasaagaluarpalluunniit suliassarsiortuartoq Aggu Peter Bentsen takornariarpassuarnut makkununnga aasaq manna aliikkusersuisoq takussaasalerpoq. Aalaq, aalaq. Avu, avu. Ukaliitseq. Ukaliitseq. Aalaq. Aalaq, aalaq. Aalaq, aalaq. Ukaliitseq. Avu, avu. Illoqarfimmi takornariat tikikkaangata kulturitsinnik takutitsisartunik amigaateqarneq pissutaalluni Aggu isumassarsisimavoq. Taava isumassarsiaravut, soorlu susoqanngitsoq. Isumassarsiaravit, assuuterput atoriarlugu taakku. Qilaaterinngoqarami taanna pikeriarlugu imaaterput. Tapiissaarluni ammukarpunga. Taava tassa taamaasillugu aallartippara taamatut. Eqqarsaatersuuteqqaarlugu imatut ilaarnissanngilanga tunummiut, kangiimmiutut imaluunniit avanersuarmiutut. Nammineq ini nammineq tassa taamaattussaagami. Takornariat Inuiaqatigiit assigiinngitsorpassuit tikittarput, soorlu tuluit Amerikkarmiut, franskit allarpassuillu. Aggumut apeqqutigaara inuiaqatigiit allaassutaanik maluginiagaqartarnersoq. Tyskit soorlu qanilaarnerusut ittarput tassami. Taamaammat kisianni tamarmik assigiikkajaarput. Taava ilai imaattortut. Soqutigisaqanngitsut ilai soqutiginnittorujussuit. Taava soqutigisaqanngikkaangat utilaa allamik nuulerluni taava imaattortarput. Aggup tivaneq annerusumik misilittagaqarfiginngilaa taamaakkaluartorli. Tassani illoqarfiit qeqqanut malugineqarnerusarpunga taakaniikkaangama. Nuannarineqartorli. Una tikiffimmiikkaangama imaattortaama. Nassuiaaneqartarama ima angallassussani imaluunniit tamakku. Taava qiviapallalaaginnartarluni. Qeqqanut isumassarsiorneq, qeqqanut sumi isumaarukkuni takanani. Qeqqanut imaattoq. Qeqqanukartarpoq. Tassa oqarputit ilaaserusunnat Tunumiit, Avanersuarmiit, illit nammineq. Siornatigut tivasareernikuuit? Taamaammat, allani Danmarkimi nutsillatsiaraluarnissani katerittarfimmi, katerikkaangat atilaartarpunga ima unnersiutiginninnermi taama saniatigooralugu. Kisianni aatsaavimmi isumassarsiarigiga nunatsinni taamatut. Ja, taamaattariaqarpoq. Pisissaqannginnama allamik. Nuannerpoq aamma qamuuna imaattornarpoq. Annissuineruvoq aamma. Assigiinnarpaa erinarsorneq tamakku. Ja. Soorlu Aggup oqarneratut illoqarfimmi Qaqortumi kulturitsinnik takutitsisut saqqumineq ajortut. Tamanna pillugu Aggu kajumissaanerusuppoq. Ilaanna nuanneqaaq. Aamma kalattaarutartunik amigaateqarpugut takanani turistinnut. Takutitsisariaqaratta nunatsinni periutsit amigaateqarami takutinneqartarnissaat. Nuanneqigami taamatut tunniussaqarluni nunat allamiunut imatut nunaanni aamma periusisarput takutitsisariaqaratsigu nunatsinni. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Aaluk, aaluk, aaluk. Aaluk, aaluk, avu. Avu, avu. Kik, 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 kik. Ii, kik, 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 kik. Ai, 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 ai. Takornariartaassuit soorlu ima ittut Qaqortumut tikikkaangata amerlanertigut inuppassuit Qaqortumi takussaalertarput. Welcome to all of you. Thanks for Qaqortumut takornariat tikikkaangata periarfissaanut ilaatinneqartarpoq angerlarsimaffinnut kaffisoriartorneq. So you, we have, the weather will be better today, I hope. Illu una orpinnik ungalulik, Holstebromillu illu taaguutilik, aggustusip qaammataani takornarianik 12-inik kaffisoriarfigineqartoq ornipparput. Assigiinngitsunik iseraangatta arlaannik imaatilaartarakkit. Kalaaliminerni sinnaasuni ilanngussilaartarama. Smagsprøve. Katrine Isbosethsen ukioq manna tallimassaa takornarianut kaffillertoq piareersartoq iserfigaara. Kalaaliminernik taakkua ilaasa ajorinngilaat, ilaasa tipaannaaginnarlugit ileqqiinnartarpaat, assigiinneq ajorpugut. Avittaraluarakkit qamanilu uanilu. Katrinep aatsaat takornarianut kaffillerneq misilittalerpaa. Pissangasarsimavorli aallartilerami. Nuanneqaaq aallaqqaammut pissangasukuluugama. Taava qanoq suttortaq qanoq ilisarama. Taava meeqqat mikigallarmata kaffillertarallarmat. Kalaallit ilaa kaffilleriaasia. Malinneralugu imaat pivunga. Makkua flødeskum tamakku atorpallaarnagit. Maannakkut sapigalli amerligaluttuinnarmat tamakku aamma mianerisassaagami. Kalaallit kaagiini qalinermut uut assersuutigiinnarlugu poorlu. Katrinallu kaffillernissaminut nunatsinneersunik atuinissaq pingaartitarilluarpaa. Naatitagu rabarperi atorluartukuluugakkit taakku soqutigisaqaat. Rabarperikaagiliat. Aamma maannakkut mamalaageqalerami pissanganassaaq. Saftiliornikuugaluarami iluatsinnikuunnginnakku. Misilikkumaarpara arlaatigut. Taava aamma uagut imerput kalaallit imia. Taava citronilerluguluunniit. Kuannilerlugu siullermik misilikkaluarakkit naamik tamarmik mamareerpasinngimmat imiinnaq. Welcome to all of you. Thanks for that you will be here in my house in Greenland. Thank you for having us. Thank you for welcoming us. Yes. Taava uanga unikkaarisarakkit inunngorninninngaanniit 55-iminngaanniit, kolonialismip nalaaninngaanniit imatut alluartarnikuuvunga soorlu taama. Taava aamma soorlu illoqarfipput ukua illut. Isikkiviginnermimmi maanngaanniit. Illoqarfimmi ukua ukiut uku sanaapput taamatut. Eqeertartukuluupput, immaqa taava illoqarfipput ilinniarfissuaavoq taamatut. Mittarfiliinialerput tamakku assigisaat inuiaqatigiit iluanni soqutigisinnaasaanni. Assorsuaq imminut allanut nunartik sanilliisuuttalernikuuaat. It's hot. Oh. Yeah, it is. Very. Kaffisoriartunut ilaavoq Østrigimioq, maanna Frankrigimi najugalik Gisela Köhler. Oh, I think it's just fantastic. Yeah. Isumaqarpunga pikkunarluinnartuusoq. Maanngaanniit angalanissarput takorloortuarnikuuarput, taamaalilluta immitsinnut iluaqusutsilaarpugut. Silaginngaarmallu assut iluatsitsilluta. It was very easy and the weather is good. Iluatsingaarpugut, kaffisoriarfippullu tikilluaqqusingaarluni inussiarningaarami nerisavullu assut mamarlutik. And very welcoming. Very welcoming. And what we ate was very nice. You smell very well. Yeah. Angelica is also good for gin. Oh, really? Yeah. Katrine kuannit pilutaanik panertitaminik kaffisoriartut pissaanik tunivai. Kisilap tipaannaasigut ilisarai suunersut. In fact, when I smelled, Suleqatigalu ingerlaannaq suunera paasivarput. Angerlarsimaffitsinnimi atortaratsigu. Tamaanilu tipiginnerigaangaarput. But it smells much better here. Takusinnaavara nuannaajallattorujussuusoq tunisikkami. Taamaattarpoq. Taava naamarusuttorujussuuvoq. Tassa maaniinnerani misigisarpassuarnik Tunivatit. You can take a picture. Wow. Greenland is national. Kalaallisuullerlutik aamma iseravut assut tupaallapput. Ja, taamaappoq. Imaattartorujussuupput, uerujussuartarput. Oqaluttuassaaleqinngeqaatit, orpiit allaat eqqaaniit eqqaavatit, sunarpassuit eqqaavatit. It's very special. Nerrivik aamma qanoq oqaluttuassanik ulikkaartoq. Ja, taamaappoq. Erlinnartuutigut tamakkua aamma akuttortinnikuugamik ilaa takuneqarsinnaasut asseqanngitsut tamakku pingaaruteqartukuluugamik aamma. Grandmom, grandpap, and it is me. Imaatitaassallugu, saqqummiutitaassallugu. Taavalu ukua eqqumiitsuliortut pingaaruteqaqigami, taakkua nammineq sanallutik ilaa ikiliortorlugit. Nammineq isumatik sananikuugamik uagutsinnullu unikkaaralugu. Qanormaa sakiorsuarlu? Sakiorsuarlu Hansersuullu. Hansersuullu, yes. Ja, puasinnik. Very beautiful. Ja. Taava aamma taqqamani sutornermini kameeqqat saqqummeriataarpaat. Ja. Nukappiaraatitta kamiit. Imaat pisoqalunikorujussuit. Angumerivaat takullugit. Nuannarivittarpaat. Qanoq pingaartigiva taamatut kalaallit uagut pitsinni taamatut inuiaqatigiinni allanut oqaluttuarnissaq? Tammannginnissaat taanna, eriaginissaat pingaartukulukuluuvoq. Uanga siuaasakka qanoq aamma piniartunik uanga siuaasaqarpunga. Immaqa savaatilinnillu aamma siuaasaqarpunga. Tamakkua pingaaruteqartukuluugamik, ersarissaanissaat, suunukua pisaarisaraat, sumut tunngasut. Nunatsinni suna atorluarsinnaava. Soorlu aamma saqqummiuppakka aajuku, puisit amiinni ammaatit, vinproppi, atuakkat, nillerneq ajortut, akisaasat, qulliit, tamakku. Ima isigisaramik puisit erligisukuluullugu nunarsuarmi allami. Uagut atorluarsinnaagatta atikkaninngaanniit nerillugillu aamma atortunullu. Tassa imatut ersersikkusuppat puisit uagut maani pingaaruteqarput atorfissaqartoqagatsigit. Taamaappoq. Maanna Katrine soraarninngorluni taamatut takornarianut kaffillertarnini qanoq imminerminut isumaqarnersoq apeqqutigaara. Isumaqartukuluuvoq assut annermik maannakkut pensioneriarami tassami kingumut utersaarnertut ittarpunga taamatut ingerlaneq. Nuanneqigami aamma oqaloqatikkuminartarlutik taama tusarnaartarlutillu. Nuanneqaat. Aamma uannut isumalerujussuuvoq aamma, nå, taava alloriarfissaqalerpunga allami ilaa. Asuli atorfissaqartinneqarpunga taanna. Yeah. All the work done for the cakes and everything was really nice. Yeah, thank you. Naggataatigut Katrinemut apeqqutigaara kaffillertarusuttunut kaammattuerusunnersoq. Tassa kaammattuerusoqaanga taamatut kaffillerneq annilaangananngilara nuanneqaaq aamma ikiortoqartuarpugut guideqarput taakkua guidit ikiuulluartaqaat aamma imatut aarlerinarnatik. Tassa uagut kalaallisuut namminneq kaagiliat namminneq tamakku perusuppaat. Soorlu rabarber maluginiarpara nungungajaavikkaat kaagit aamma malaat misilippaat nuanneqaat. Takornariarpassuilli illoqarfimmut tikikkaangata Qaqortormiunit Qaqortoq inuttusiallattartoq maluginngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Lia, tassa aasaq manna takornariarpassuit umiarsuakkuluit tikeqattaarput. Takusinnaavarput aamma tununnguatsinni assileeqattaarput, makkua assileqattaarpaat. Ilinnut takornariaqartarneq taamatut qanoq isumaqarpa? Tassa takornarissat tikikkaangata aamma allannguutaasarami illoqarfitsinnut. Taavalu maani naapeqattaarlugit nuanneqaat, aamma ilaanni nuanneqaat, allamik anginerusumik oqarsinnaanngilanga, nuannarisaqaakka. Illoqarfik imaat uummaariseqqisittarpa? Ilaana illoqarfik aqquserngit tamavimmik maani pisuinnaat makkulu biilertut aqqutaat suna tamarmi inugasaartuinnanngortarpoq ingasammik, umiarsuit takornariutit anginerit tikikkaangata malunnartaqaaq. Malugisarpigit soorlu uku tyskit maannakkut tikipput, taava aamma siusinnerusukkut immaqa Amerikkarmiut tikipput, tuluit tikittarput. Arlaatigut allaanerusuteqartarput inuiaqatigiit tamakkua? Imannak uanga maluginiarneq ajorpakka. Immikkut inissititerlugit. Maluginiarneq ajorpakka, tamarmik assigiimmik periuseqartarput. Misigisarpakka. Christmas, spring, yeah, spring, so, and Christmas. So nicely spread out over the year. In the US, it's Tasersuup Atuarfiani atuartut anginerit aasaanerani atuanngiffik qaangiutereeraluartoq tuniniaanissaminnik akuerisaallutik maani illoqarfiup qeqqanut pillutik takornariarpassuit tikikkaangata sutugassaanik akiginiaasut naammattoorpakka. Ilinniartitsisorigallagaat Qillaq Poulsen paasiniaaffigaara. Aatsaat taamaaliorpat? Naamik, siuliani aamma 9. B taamaasereernikuupput marloriarlutik. Umiarsuut tikikkaangat akiginiaasarlutik taama. Takusinnaavara kaagi kaffi tiillu. Nammineq tamakku suliarivaat? Angajoqqaat allaffiginikuuarput sianerfigalugillu imaat kalaallit kaaginillu booluleersinnaanersut. Taava angajoqqaat tassa taakku tunniussarivaat. Meeqqaminnik tapersersuiniarluta taamatut. Aningaasivimmi katersuiniarnermut. Qanoq tigulluarneqartigiuk takornarianik? Takornarissat nuannarisorujussuuaat, ingammik una kalaallit kaagia alutorisorujussuuaa, taava aamma una kaffi, arabakaffi, taamatut oqartarput kalaallit kaffia. Aamma alutorisorujussuuaa, taavalu meeqqat aamma alutorsortorujussuupput. Aningaasat sumut atugassartut katersorpaat? Aningaasat katersorpaat tassa imminut atuarfimmi klassi eqqartussavaat aningaasat qanoq atussanerlugit. Soorlu immaqa pikialaarnissamut arlaannik aterumaarpaat. Would you like to buy coffee or tea? What about cake? Okay, $2. It's 10. I think I have change. Yeah, I have change. 10. It's 10? Yeah, 20 for two cups. 20 for two. Tuluttut oqalunnissaminnik ilinniutigeqaat. Oqaleqaat, nuanneqaat. Halai. Suliaminnik sanaluttartut uani tuniniaanissaminnut periarfissinneqartarput. Beautiful. Anton Egeniusip nuliata Piipip assassugai imminerlu sanalukkani ilanngullugit tuniniaavoq. Siungakkinnillu tuniniaasaramik nuannersumik inuuniarneq akisilaarnermik aamma nioqqutissat akitsernikuummata førtidspensionertuinnaallunga inuuniarneq ullutsinni akisinermik. Taamaammat tuniniaavunga nuannersumik. Turistit ilassillavartarpakka nuannersumik aamma. Nuannersumik piumagaangama nammineq pisisarput. Qanormi isertitaqarluartarpit? Imatorsuuneq ajorpoq. Ullormut fjernsynitissaaq naammakkinnaammappoq. Assigiinneq ajorput. Pisisartut nunami allami tamakkua oori nalunarnermut. Qallunaat aningaasaninngaanniit allaanerujussuugamik. Taamaammat nalunalaartarput. Tassa uani allagartaatigigakku taanna atorluartarpara pappialamik allattukkat nuannersimmagamik. Tunisilaartarama tassa ajunngilaq. Taava sumi akiliinerusarpat, aningaasat suut atornerusarpaat? Dollarit taavalu aningaasat taakku assigiinngitsut, nunami allami assigiinngitsorpassuugamik aningaasai. Ilikkarsimanagit nalunartarnermi. Kisianni pappiala atorlugu nuannerpoq. Taakkua dollarit nunami allami aningaasai taakku najoqqutaralugit tunisilaartarami tassa ajunngilaq. Uku nuliagut suliai? Ja, tamarmik suliai. Taavalu ukua nammineq suliakka. Sapinngisannik atorlugit kitseqalernikuunermik aamma taamaattunnguakasiugama. Taavami oqalunniarneq tuluttut pikkoriffigivit? Tankiortarpunga, aalaavajortarpunga, suna tamarmi. Pikkorissorsuunngikkaluarluni tuluttut, kisianni suugikkiartorumaarpakka immaqa. Umiarsuit tulliit tikeralerpata aamma nuannissoraasiit. Qujanaqaaq nunatsinni, Kalaallit Nunatsinni tuluit Amerikkarmiut maani tikeraarmata nuannertaqaat turistit. Inissiarneq qungujulaartoq nuannertaqaat. Siunissaq takorloorlugu taama tuniniaasassavit? Tassa immaqa ileqqorissuara. Immaqa taamaattassuunga. Qanigissanerpoq. Inunnut nalunarnermik. Qujanaq. Ja, qujanaq. Taamaasilluta maani Qaqortumi aasaanerani pisut takornarianut tunngasut takutilaarpavut.